Svo voru að afsaka ég er kvikmyndastjarna núna. Þú voru að afsaka ég er kvikmyndastjarna núna. Ert þú kvikmyndastjarna? Herri, hvað er... Kókaín og spýtvíklandi komið þjóðfélaginu á hausinn, svo ykkur útigangsfólkinu, ykkur úthýst og þið eru fordæmt. Þið eru fordæmt. Já, ég kynntist Óla bara þegar við vorum saman í skóla. Hann kemur hérna svona 10 ára aldur, að mig minnir. Og svo bara svona cirka 2 árum seinna, voru bara orðnir alveg bestu vinnir og ég man alltaf eftir að við áttum að vera þarna kassettusnúðar eða spólusnúðar á bekkjakvöldi, saman á bekk sko. Saman og við áttum að sjá tónlistina. Þannig að það var eiginlega bara þannig sem við kynntumst og eftir það ég þekkti hann bara alla tíð síðan. Jú, já, Sigvaldi fyrir því. Já. Ég gaf þér 8 strætó með það í gær. Nei, 4. Já. Þú voru ekki hvort að sofa. Það kom sem bjöður. Maður þarf að standa saman. Svo cirka svona, þegar við 13 ára, 84, þá fórum við eitthvað að leika okkur með eitt lítið hljómborð og eitthvað svona og svo endaði á því að við vorum bara búin að stofna hljómsveit. Svona að einhverju viti, 86. Jú, þá var hann búinn að vera að leika sér aðeins með einhverjum öðrum sem hljómborðsleikari. Hann byrjaði sem hljómborðsleikari og ég ætlaði að vera bassaleikari. Ég kannski betur verið bassaleikari. En af hverju þetta helviti svo fer maður inn á einhver félagsmálastofnun? Þeir gera nú ekki neitt. Og þá tala maður og það segir, ég skil þig. En hvað er á bakvið þau orð? Ekki raska. Hvað býr á bakvið orð? Ekki raska. Hvað býr á bakvið orð? Hvað býr á bakvið þau orð? Ekki vera æsaði, Anna. Nei, ég verður brjáluð á þessu helvítis landi. Anna. Ég er farin hér! Já, farðu þá. Ekki vera æst, ekki vera æst. Þeir eru bara að tala saman í róleikum. Æ, ég skal reyna að vera róleg, ég var bara alltaf svo reið. Ég var svo reið þegar ég fyrir að hugsa þetta. Ég var svo reið þegar ég fyrir að hugsa þetta. Græðum bara ekkert á því, Anna minn. Ég veit það, ég fyrir alltaf að gráta og verði alltaf jafn reið. Anna, hætti þessu. Þetta er staðreyndin. Ég var ekki að kynnast þér í dag. Nei. Hætti þessu látum. Þetta er ekki læti í mun. Ég er bara að segja það. Dagurinn er að byrja og ég vil láta hann byrja vel. Þessi helvítis borgarstjóri, þetta er hommi. Nei, reyndar ekki. Lappandi með Bert raskandi niðurlega upp og niðurlega veginn. Hættu þessu, Anna. Og honum finnst það allt í lagi. Páll Óskar líka. Svo erum við á götunni. Anna, stoppaðu. Og þá erum við bara, Stoppaðu. Við erum bara einhverju skítalar. Anna, stoppaðu. Nei, ég hitti Ögmund Jóhannesson í gær. Mér er alveg sama þó að það hafi hitt Bill Clinton. Það er ekki sama hvaða röð á apótekinu hún tekur. Þess að ég fyrir í Jóðell, þar er til dæmis Nóatún sem er opið allan sólarhringinn. Það kemur mikið af fólki þangað. Þar er hvað heitir hann bakarinn? Jói Fel, já. Þarna eru fleiri fatareinsun og fleira sem opna snemma. Svo fórum við Hafaleiti, þar er fullt af búðum sem opna snemma. Svo er það Mjóddin. Þar er fullt af búðum sem opna snemma. Svo reynir maður alltaf að enda bara á búðunum sem opna seint. Ég kynntist honum Óla, minnir mig fyrst bara í partí hjá honum Gumma inn í Firði. Fórum með Addo og Sisso, var voða gaman. Við vorum að byrja að drekka. Takk að kjallaði fyrir. Eða góðan dag, vinna. Þeim var að spila gamla sjúkrahúsinu. Þeir voru búin að setja upp upptökustúdíu, það var það nóg upptökustúdíu á einhverju íslenskri hljómsveit, íslenskri hljómsveit, sem var með stúdíóðar og þeir voru þarna að búa til lög. Einar Ársæll var að semja textana og
Óli á bassann og hérna Siggi Snorri var að syngja, Gummi á píanóið og svo var einn strákur hérna á gítarinn. Þeir tóku upp alveg held ég heila plötu þarna og ég er ekki alveg viss hvort þessi plata hefur komið nokkurn út en það endaði eitt lag safnplötu sem að hérna Gummi bjó til. Mjög gott lag sko. Jú, við tókum upp lag 1989 í stúdíóstöðinni hjá honum Axel Einarsinni og lagið heitir Söknur. Kom út á plötunni Húsið 2 árum seinna, 1991. En þetta er eina lagið sem ég hef tekið upp. Og það komið 50 ár síðan, eða svona næstu. In the city there's a man doing everything that he can just to get through another day and find a way. Got the spirit in his hand. It's so hard to try and understand. Kemst nú alltaf inn á endanum. Ég stopp bara að hvíla mig á milli hæða. Það fæ ég svo mikla verki hérna yfir brjóstinu. Það var bara spurning að detti í það maður. Það ekki? Málið var að ég klikkaði nefnilega. Ég hef bara búinn að vera 1 tímabil á örorku. Ég fattaði ekki að ég þurfti að endurnýja örorkuna. Og svo bara kom mánaðamót og ég fékk ekki krónu sko. Og ég á að fá þetta tilbaka þegar það kemur eitthvað uppgjör á hverju ári. En ég fæ ekki núna. Þannig nú er ég í rauninni að borga skuldir fyrir 2 mánuði. Þess vegna mun ég eiga svo lítið. Og það sem að skulda pólverjum, sko, það er eins gott fyrir að borga. Þarna á þessu tímabili líka þá hérna kom Óli til partí mín og sá ég var að leika mér að mála. Og alveg staðrann í því að fá mig til að halda sýningu. Og setti upp bara dagsýningu og sagði bara Óli nú ferðu bara að mála. Og ég bara nei, jú. Við höfum bara sýningu á Frábæ. Þannig að foreldrar hans áttu Frábæ veitingastæðinn sem endaði með því ég málaði einhverjar 10 myndir til að vera með á sýningu. Var svo frægur að þær seldust allar. Hérna, takk út af reikningnum minnum. Ég er í banka 515, reikningur 140771. 140771? Já, Óli Pétur Jakobsson. Maður þarf að borga þeim meira, sko. Þegar maður eigi ekki 10 skall eða eitthvað eftir þegar maður er búinn að gera upp sína skuldir, sko. Svo þarf að fara niður í bæ og vera mættur í Bónus klukkan 12. Þar megið þið ekki taka mynd. Ég er ekki viss að pólverjarnir verði hrifnir af því. Jó, ég verð kannski kóngur í dag. Þegar maður er búinn að borga þá held ég að þetta verði nú ekki mikið veisla morgun, sko. Þetta sé 3 hluti sem ég get ekki gert. Það er að borga landaminn og leiguna og kannski eitthvað í matinn. Og vonandi tóbak. Svo þegar þeir ætlaði að fara að spila upp á sviði, þá fekk söngurinn sviðskrekk, ég man það alltaf, Lúlli, svo einu sanni. Þannig að Óli datt í hug að fá mig í hljómsveitina. En ég var náttúrulega hljómborðsleikari, þannig að þá þurfti einhver að syngja. Þannig að Óli tók bara upp við að fara að syngja. Og hann ætlaði reyndar ekki endilega að vera söngvari, svona í byrjun. Engar nafngreiningar. Einu sinni vorum við hérna, ég og félagi minn miðjanótt, þá vorum við útigangsmenn bara. Sáum bara undir trjám og svona.
vorum ekki það lengst upp á Höfða eitthvað og þurftum að fara niður á Granda að reyna að fá gistingu þar það voru já, hjá ákveðnum manni og við ákveðum að stela okkur sikur hjólum eins og ég sagði þér að ég var alltaf með fullan bakpoka af verkfæri og svo fórum við eitthvað að metast maður, nei, hann kominn. Svo fórum við eitthvað að metast hver getur hjóla hraðar. Svo hjólaði ég bara múrunum, sko. Og eitthvað, hlæja, eitthvað svona, gera grín. Svo ráði hann að fara fram á mér, hjóla á stein, flaug bara einhverja fleiri metra, steindó. Og ég hringdi 5 sinnum í 112 og þeir bara að þeir þekktu nafnið mitt og þekktu nafnið á manninum, það voru okkur bara ekki sinnt. Það var ekki fyrir að ég bara hljóp út á næsta horn og bara náði einhvern Jón Jónsson, ég veit ekki eins og hvað hann heitir, og bað hann að hringja fyrir mig á sjúkrabíl. Nei, þá komu þeir eftir smástund. Ég var bara ekki nógu merkilegu pappír að þeir vildi ekki trúa mér. Það bara fekk svo mikið höfuðhögg að hann bara dó. Það var líka orðið svolítið gaman, 67 ára held ég. Hann var svolítið stjórnsamur, jú, hann var frekur, en það var náttúrulega kannski ekkert verra. Að hafa einn svona sem stjórnar. Ef allir væri bara eitthvað, eins og ég er oft bara, ég segi bara já við öllu og það er svona næstu já við öllu og svona eitthvað, þá hefðum við bara verið þetta. Ef ekki halda áfram, ef ekki semja nokkuð lög, ef ekki að fara á æfingu. Jú, svo sem. Og þá kannski yrði ekkert úr þessu. Og Óli sagði bara, nú er þið æfing, nú verðum við bara mæta og hittast og þá bara mættum við bara með það sama. Og þá var bara farið og talið í. Nei, já, ég man eftir að þú varst ungur þarna. Já, ég var svona smá polli bara. Já, ég var ekkert eftir smá þér polli, bara. þetta er Þú satt, varst já. bara eitthvað fyllibitt á Ísafirði. Já, ég var alltaf í þau komið langt. Ég var bara eitthvað smá fjall. Þú veist, sjómenn bara, mann kallar það Það voru fyllibitt. allir sjómenn á Ísafirði á Þú veist, mann fá sér í glasi 1 tíma á viku. Það er eiginlega þrennt sem við vorum alltaf að gera. Við dýrkuðum að spila saman tónlist, spila tónlist saman og hlusta tónlist og svoleiðis. Og bara helgar þá var bara tekið tappinn af flöskunni og svo bara drukkið alla helgina. Það getur verið rosalega gaman, eða var það allana. Og svo íþróttir. Hann dró okkur oft við félagana hérna bara, ef við fara fótbolta, hringdi hann oft á virkum degi, kannski kvöld og dró okkur í fótbolta. Já, það skeiði margótt. Ég meina með hvernig ég er búinn að gera svona góður drengur, og við hjálpa okkur öðrum. Stundum má maður ekki neitt, skilur fyrir mig. Hann á eitthvað, þá bergar hann mér. Ef ég á eitthvað, þá bergar hann honum. Þetta er bara svo einfalt, Bjárinn, ég geti sér hvort bakkan. Einn fyrir mig og einn fyrir þig. Þessu veginn. Ég var út í Texas að kaupa fyrir þig. Þú átt síkó. Þú átt síkó. Þú átt síkó. Nei, Ég var að kaupa fyrir þig 1 sígarettupakka. ég á ekki tóbak. Jæja, leita í vösunum og segðu svo nei. Já, með það. Já, ég var að kaupa fyrir þig. Nei, fylgðu Óli.
Óli. Já, það var of langt frá. Þetta Nei, eða það var of nálægt eiginlega. Óli var í Danmörku í nokkur ár. Ég er ekki alveg viss hvað lengi, en ég heyrði ekki mikið í honum í langan tíma. Þangað til að hann kemur aftur til Ísafjarðar 2000 minnir mig. Og þá erum við miklu mátar. Þá hittust við hérna alveg á hverju kvöldi alltaf, á sjálfanum, hérna. Sem var bara voða gaman. Hittust við hverju kvöldi, bjór, spila, spjalla. Gerðum þetta í langan tíma. Þegar maður kemur þarna, maður fær hérna saltvatn. Maður fær bara legg og saltvatn. Og svo er eiginlega ekkert meira gert. Ef maður er mjög veikur þá fær maður kannski hérna vítamínsbrautur. Það er mjög veikur. Svo er maður kannski, sko, ef það er einhver annar sem kemur inn veikari, þá er maður kannski hent út. Ég man sérstaklega eftir einu sem var það versta sem ég lenti í. Að mér var hent út klukkan 4 nótt. Ég var á stuttbuxum og ból. Var ekki í sokkum eða neitt. Hávetur. Og ég stóð fyrir utan, hvernig andskotunum megi komast heim. Herru, ég bara labbaði á milli fólks bara, ætlaði bara að bísa mér fyrir leigubíl. Herru, svo labbaði ég að einhverju konu þarna. Þá var hún hjúkað þarna. Og hún sagði, ég ætla ekki að lána þér pening, ég skal skutla þér heim. Ég er alltaf mikið í gangi þetta í einu. Takk á njóla sínum. Ég er að reyna að kveikja í sígarettu að halda þessu og reyna að bjarga tappan. Það er nóg að gera. Þetta er fullt starf, þetta er fylgir líka. Ég veit það. Ok. Og Skari, Það hvað er er? ekkert ok nú til dags, maður. Ekkert ok, maður. Jú. Skari. Það er alltaf ok fyrsta. Þetta er ekki mættu. Já, það er fyrsta, já. Það er alltaf ok fyrsta. Rúma blíð og góð, það þýðir ekki það. Já. Með ekki vatnuðu þið, Skari. Já, sömulegis einan. Og það er kannski loksins að Það geta mættu eftir 3 daga stopp í áting. Veistu að þetta er svona einu sinni í viku sem einhver kemur og biður að taka mynd. En ég hugsa bara jákvætt út í það, sko, að þetta vekur þó athygli á vandamálinu. Og sumum er illa við að láta taka sér mynd, sko. En ég hugsa bara ef þetta viðtal eða ljósmynd getur hjálpað einhverjum, þá hugsa ég að það er bara gott. Ég meina, fyrst þegar þetta var að vera að spyrja maður, sko, þá var maður alltaf hræddur sko, að börnum hans eða fjölskylda eða eitthvað myndi sjá þetta. En ég hugsa ekki þannig, það að vita það hvort þið er allir hvernig maður er. Ég held ég að fara svona 4-5 sinnum með hann inn til Rögnu á Nófubóli. Það var ekkert mál. Þar hafði hann alltaf yndislegan tíma. Líkaði vel að vera vel vistinn hjá Rögnu. Nú var hérna, við vorum hérna 3 mánuði þegar ég flutti hingað. Og það gekk nú ekkert upp þannig, svo fór hann vestur bara í sveitina. Meina, kannski fer hann náttúrulega í frákvölum angað, hann er í frákvölum, hann tekur á að vinna líkamann upp aftur. Hún er alltaf að biðja mig að koma. Ég sagði bara, Laugardalur er of langt frá spítala. Þú manst nú hvað gerðist síðast. Ég hrundi niður stigann. Og svo þegar ég var kominn niður, þá hrundi ég aftur. Ég bara svimaði svo. Og þá
reisti Eyþór mig upp og bara bar mig upp í sófann og Ragnar heimtaði bara sjúkrabíl. Þetta er það sem að plaga mig mest núna, sko. Ég farin að finna meira og meina finna fyrir þessu, sko, þessi svim. Ég bara aukaleikari. Já, þú bara aukaleikari, sko. Já, ég að segja það, sko, að skilur nú enginn af hverju Einar lifandi bara hreinlega. Sko, þessi kynslóð, hún bara öll að hreinja niður. Maður fær alltaf tilkynningu bara nánast í hverju mánuði einhver. Svo þetta svona tímabil þar sem hann hringir og kemur og lætur hennar sér og svo fer hann aftur og þá hann bara þarstottin í það og þangað til bara svona í það restina þá ég bara heima hjá konunni minni 2014 og þá fæ ég símtalið frá hún Jónasi að Óli Pétur ekki langt eftir. Eftir að hann var farinn að vera svona slæmur þá, ég veit það ekki, hann var ekki gaman að vita að þessu. En hann náttúrulega til að byrja með og náttúrulega vildi hann náttúrulega reyna að sleppa frá þessu öllu. En svo bara réði hann ekki við þetta og hann náttúrulega bara hélt bara áfram, það var bara orðið þannig að hann ætlaði sér bara að halda áfram. Maður fékk bara sjokk. Svo fór það bara alla leið. In the city, there's a man doing everything that he can just to get through another day. He'll find a way, got the spirit in his hand. It's so hard to try and understand.